Beim Afank vun dëser État de crise ass kee gefrot ginn, et hat musse gehandelt ginn, et war dréngend. Elo beim Deconfinement, wat nach de Moment ënner deels ënner der Gesetzgebung fält vun der aktueller État de la crise, nach bis de 24 Juni, do hätte mär ons gewënscht, datt d'Regierung beim Rausklammen oder beim Ropfaren van der Ekonomie mat de Sozialpartner sich afgeschwat hätt. Zum Beispill hätt ee kënnen do en Zäitraffer opstellen, a wéi een déi eenzel Etappe kann meeschteren. Dat hätt vill onnëtz Diskussiounen verhënnert a jiddereen hätt sech kënnen am Virfeld aneschter oder besser organiséieren. Zweetens, déi déi eenzel Phase vam Deconfinement, do hat d'Regierung wuel d'Chamber regelméisseg informéiert, mee déi eenzel Sozialpartner an deem Mooss nik. Dat huet ee all déi Zäit elo héieren un deene villen Echoen, déi an der Press ze héieren an ze liese waren. Dobäi ass de Sozialdialog ganz wichteg. Hei hätte mer ons gewënscht, datt méi Dialog do geweecht wier. Ech mengen, eng Tripartite huet sech hei am Land iwwer 40 Joer bewährt, zwar mat Héichten an Déiften, wéi iwwerall an alle Partner, mee wéi dës Regierung viru siwe Joer agetratt ass, du war hire Slogan Dialog. Mee et war en dënnen Dialog. Mee et ass ni ze spéit fir gutt ze maachen. An am Liewen muss ee feststellen, wa jiddereen agebonne gëtt, dann hëlleft en och éischter mat droen. An ech mengen dat ass wichtig, datt mer an deem Saach do äis Leitlinie ginn. Besonnesch gëllt dat elo, wou mer d'Ekonomie héichfaren. An mir wassen all, datt dat keng einfach Zäit gëtt, gëtt eng schwierig Zäit, eng ganz schwéier Zäit, wou mer nach wahrscheinlech finanziell Jorzingten dran droen. Dobäi ass et wichtig, datt mer mat alle Partner matenee schwätzen, well no enger Wirtschaftskris kënnt jo bekanntlech eng Sozialkris hannendran. Et muss een duerfir all Meenung vun all Partner eranhuelen. Dat huet ee scho geléiert. Ech hat emol e Kolleg, en erfahrene Mann, deen huet mer virun 30 Joer mat op de Wee ginn, Du muss ëmmer kënnen mat engem, egal iwwert wat an egal wat fir e Sujet, ëmmer matenee schwätzen. A wann ee matenee schwätzt, Da kënnt een och eppes eraus. Dann huet ee keng Oppositioun, nit an deem Mooss wéi et ass, mee ech mengen, dann hëlleft een droen. An deem Sënn do begréisse mer, datt elo zwar eng Tripartite ass, mee et huet een awer schonn héieren, déi huet awer scho misste vun aner Lägde gefuerdert ginn. An ech mengen, et wier besser, et wier een do viraan de Won gesprongen.